Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat ketemu kembali dengan channel Joko Triyono. Berikut ini saya akan memperbaiki mesin cuci turbo drum LG, di mana kerusakannya adalah pada saat untuk mencuci, pada waktu mengeringkan dia tidak bisa berputar, tapi pada saat mencuci bisa. Ini ciri-ciri seperti itu. Biasanya kendalanya adalah pada motornya, jadi dia tidak kuat pada beban yang besar untuk pas saat pengeringan dengan kecepatan motor yang tinggi. Nah, cara perbaikinya adalah dibuka dulu bagian belakang ya. Ini sudah saya buka, ada dua mur di sebelah kiri dan kanan, kemudian tinggal nanti ditarik ya, murnya dua saja. Kemudian ini tutupnya seperti ini ya, ditarik saja bagian tengah, kemudian setelah lepas bagian atas, bagian bawah ditarik seperti itu. Nah, kemudian dilepas yang sebelah kiri, ada mur untuk letak kapasitornya. Nah, setelah saya lihat, kecurigaan saya benar bahwa di sini kelihatan ya, kapasitornya ada keluar cairannya, elektrolitnya keluar. Ini dia kelihatan basah. Nah, ini menandakan bahwa kapasitornya sudah bocor atau rusak. Ya, maka cara perbaikinya adalah dibelikan kapasitor kemudian dipasang. Ukuran kapasitornya 8,5 mikro. Ya, ini 8,5 mikrofarad dengan 60 atau 50 Hz. Ya, seperti itu. Silakan dicoba. Terima kasih.